Mbega ni igiki gituma wanga umuntu mutarahura na rimwe? Umuntu utararamutsa canke ukore mu ntoke. Ni iki gituma umwana w'umuntu yanka mugenzi wiwe akipfuza kumugirira nabi, ata mugore canke umugabo bapfa, atatongo canke akarimbi bapfa? Ni iki gutera kumva ko mugenzi wawe atabereye kubaho? Ni iki gituma wumva kuri mwiza gusumba abandi? Ni iki gutera ubwibone kikagurutisha umubano mwiza na mwene wanyu? Urwanko ni rubi, urwanko ruragatsindwa. Urwanko ni ingwara ifatira mu mutima, umutima wumiranye nk'umurima w'umuci, umurima ugwiriyemwo urwiri n'ishinge, ishinge rishinze imizi mu ruzi rw'ikibi n'uburyarya. Kuva aho utanguriye kwanka abandi, woba wungutse iki? Kuva aho utanguriye kugira nabi, woba wunguye iki uruvyaro rwawe canke umuryango wawe? Woba wongeye iminsi ingahe kuyuzomara hano kw'isi? Erega twese turi ingenzi. Nk'uko izuba rirasa rikongera rikarenga, nk'uko amashurwe yugurura ibibabi vy'ubwiza agasayangana, niko yipfumbereza muci akumirana. Nk'uko imvura itasura uruherezi, inkuba n'imiravyo bikaganza, niko iciriza rikanyengetera, izuba rikazura inzara. Aha kw'isi twese turi ingenzi. Tubona tuza tukabona tugenda. Ubuzima bw'umuntu ni nk'umunyota mu kiganza, urahuha bukaguruka, ariko aho bugurukira nico kibazo gikomeye. Nyemerera ndaguha amakuru y'uwankunze ntabibereye, yamfatishije umugozi w'urukundo, aramboha, anyereka inzira iruta izindi. Yanyeretse aho gukunda biticuzwa, anyibutsa ko kugira neza ataco wobigereranya. Yanyeretse ko gukunda beza gusa atagitangaza kirimwo, anyereka ko gukunda abawe gusa atagihambaye co kwishimira. Gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda nirwo rugero yatanze. Urwo rukundo rurabohora kandi ruraryoshe, ariko mu nkomezi zawe ntavyo wokwishoboza. Rurema aragusaba ngo umureke akunda abantu biciye muri wewe. Ugurura umutima awugire umugwa w'urukundo, ahasesekara ubuntu n'imbabazi, ahasesekara urukundo n'ubuntu. Aho niho uzoraba umuntu ukamubonamo ubuzima, uzoraba umuntu umubonemwo Imana yamuremye, uzoraba umuntu ubona ishusho ryawe, ubona intege nke zawe, ubona ububi bwawe, uzoraba umuntu utahure ko kuba hari ingabirano.